Pamiarsa, pangrauh rainan majeng umat Hindu dados galah sane becik majeng yayah rena pamekasnyane umat Hindu ring Bali antuk nyobiahang tur nguningayang semertin rainan inucap majeng anak alit sajeroning pangupaya nglestariang dresta druene. Pinaka pahan pangupaya nglestariang budaya, panyarengan yayah rena antuk nguningayang saha nyarengang anak alit sajeroning nabdabin upacara sakadi ngaryanin banten, manjejaitan saha matanding banten kantos mresihang mrajan utawi genah suci. Silih tunggil krama Hindu, Agung maosang, dane rajeg ngicenin peplajahan indik semertin rainan majeng anak alit, sapisanan numbuhang rasa tanggung jawab ring dresta sane katami saking leluhure. Dane maosang, anak alitipun taler marasa seneng tur gegiras sajeroning ngwantu saha nyarengin pamidabdab sareng yayah rena pinaka pahan sajeroning nelebang ajahan agama miwah budaya malarapan ngaryanin banten. Ada anak-anak di rumah untuk main tari wayang Galungan, terus memang belajar untuk bertanding gitu ya, bertanding, belajar menjahitan, apa artinya hari raya Galungan itu untuk melawan dharma melawan adharma gitu aja. Dan untuk apa nama jahitannya ya, menjahitan gitu. Bersih-bersih gitu aja untuk di mrajan itu aja. Responnya anak-anak positif aja, melaksanakan apa yang Ibu berikan, Ibu tahu. Harapan Galungan Kuningan, semoga semua apa yang kita harapkan. Pamargi inucap kaaptiang sida dados pahan sajeroning pangupaya nglestariang budaya saha ngukuhang rasa pasikian keluarga, pamekasnyane sajeroning nyanggra pangrauh rainan jagat Galungan miwah Kuningan majeng umat Hindu ring Bali. Bunga Widrayani, Bali TV.